Бүгінгі кезде осындай келісімдер біраз мемлекеттермен жасалынды. Атап айтатын болсақ, Испаниямен, Қытаймен, Кореямен, басқа да бірнеше мемлекеттермен жасалды. Қандай мемлекеттермен және осындай келісімдер дайындалып жатыр? Сейчас работаем над заключением. Қазіргі таңда Бразилия, Греция, Кипр, Македония, Малайзия және өзге де елдермен осындай келісімдерді дайындап жатырмыз. Қазақстан бірқатар елмен сотталушыларды өзара беру туралы құжаттарды ратификациялауды жоспарлап отыр.